Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorar bái Muhammad Taiyub, ARB Rohingya News. Aziya 13 tarík, 10 mac, 2018 hóbor. Ar zedún mor Rohingya bái beradar ókkol decór ar decór baire asé, tamam beggúnolla buli de asé, beca beci dua. Ze ziyór mazé asé, híyór mazé asé, ador muhabbotor sáte ar sóiyi salamotor sáte hár ekkán hamor mazé nizor koumor fikir gorí gorí táibolla buli, incállahu taala, ar beca beci tamam murubbi ókkole de asé, hár uggwá juwan fuaindólla buli dua gorér. Aziya foila cúrur mazé ehem hóbor, tinnán hóbor loi de asé, añí onorar mottún aziya de asé live, onorar mottún de asé camil así. Hóbor ekkánottún ekkán beca beci de asé nizor koumolla buli zoruri. Iín de asé hóbor aziya honó noiya no. Iín 2-3 háfta age guzori giyói de hóbor ókkara asé, ar noiya hóbor ókkara de asé mottún asé. Foila cúrur mazé zennán ekkán de asé añárar koumoré hákikot ehón soler. Fura duniyai or ICC court zennún de asé organization, association, or loi cúri council ókkol asé. Bormar mazé óiye de, Bormar hókumote háttiyacár goijjé de, or híyanoré manúic zetará Bangladecór mazé ehón de asé refugee boniyóre, refugee kemor mazé guzara ókkolor zindigi ókkol gorér, fura duniyai Bormar hókumotoré beca beci push ókkol gorér, mani beca beci theler, ar beca beci sib ókkol dibolla buli kucíc gorér. Zoldittú zoldi Rohingya minority re tarár hók, tarár nationality, tarár górbari, ar tarár de asé hókumote loi félaiye de zaha zomi sompotti ókkol hín wafes diyóre sóiyi ar salamotor sáte Bangladecór kemottún izzotor sáte taráre de asé Bormar mazé Rakhine State or mazé, Rakhine Pyine mazé de asé, Arakan State zennán age accíl de Arakan State, ehón óiye de Rakhine Pyine. Hétolla buli Rakhine Pyine buli hoi, nam dóra zadde duniyaiye sine de nam híyan loiyóre. Rakhine Pyine mazé de asé, golai felibolla buli Bormar hókumotoré beca beci fura duniyaiye push ókkol gorér ar thelat asé. Bormar hókumot duniyair mazé endilla ocánti koum de, endilla fésara koum de, endilla behazor hodún báfa sinta loi decór mazé asé de maincóre ocánti de de. Ziyóttor mazé duniyaiye de asé theler ar push gorér, Bormar hókumote noiya ekkán de asé tojruba, abar añárar koumoré estemal goríbolla buli de asé Naypyidaw-ttú de asé faisala goijjé. Ziyánor mazé foila yar age hoilde Rohingyare sóiyi salamotor sáte nengenza ede sitta banaiyóre de asé wafes loi zaiyum boi. Zeto zeto de asé duniyaiye push gorér, híyete ore Bormaye de asé plan ore bodoli féler. Ehón bodoliye de Bormar hókumote goto 2 háftar age Naypyidaw-r mazé faisala diye de héçe Bormar hókumotor habasor mazé or statement-or mazé yián leikké, ói Bangladecór mazé refugee camp-or mazé ziín ehón Bormar musolman asé, taráre Bormar hókumote de asé refugee banaiyóre decór mazé golai felibó buli hoitara de asé, ar Bormar hókumot Naypyidaw-r mazé de asé héndilla ekkán hotá tiri soler. Ar Bormar hókumote taráre golaibar agottún arekkán ham gorér ziyán goto 2 háftar age óre cúru óiye Bormar mazé ar hodún farar mazé de asé sek híyan goijjé. Uggwá department nelai di, híbaye de asé honó manúic zon zon honó no goner, híba uggwá sek goríbolla buli, mani fura farar manúic, furi giyé goi de farar manúic, hon farar mazé hogór asé, ar hodún manúic asé, Bormar hókumote zani fare fán, abar uggwá noiya gorí óre de asé, sek uggwá de asé, bair goijjé, ehón ho farar mazé de asé, sek ói giyé goi. Kiyólla hítara ba Bormar mazé ziyóttu mane añárar yar midiya nai hísabe de asé añára sorasori video hín de asé añára onorare muúntu dahái no fariyum. Añára de asé tarár hókumotor Facebook failottún de asé loiyóre kessú tosbir ókkol añára onorare daháidde. Toi iín de asé Bormar hókumote yíanor mazé hoiyé de sek ibá uggúa ette normally sek gora zadde, ibár mazé hono de asé manúic no gonibó, manúic góror mazé asé náki nái no saibó, bana sensor hábossan saibó, ar hom farar manúic hom farar mazé de asé tákedde, héen hoiyóre de asé Bormar hókumote de uggúa de asé Naypyidaw-ttún de asé faisala gorí uggúa department de asé Rakhine Pinir mazé de asé lamai diyé. Ehón de asé hokkán farar mazé sek gorát asé ar gorí felaiyé de yó asé. E Mangala hoóde yíanor mazé e sek goríbolla torika ar dhoilla nelaiyé Mangalar Nembir torfóttun. Zedún maiyafuain morotfuain ókkol asé, tarare de asé eskulor mazé golai eriyóre de asé goto 3 din mula de asé bondó gorí dile, héen ekká de hóbor ar Facebookor zoriya ar Bormar bútore asé de Rohingya minority Musolman bái boindor zoriya de asé e hóbor gán ARB channelor mazé yó de asé faa giyé. Tesara hóbor, yián onora fúnibar agottún bicí báfa sinta goríyore fúinno. Ar hóboror de asé seriously loiyore fúniba, ar hóboror asóli moksód ki de, yián zanibólla buli sob somoi kucícor mazé tákiba. Fura duniyair mazé Borma de Bangladec dec diyan baade, fura duniyair mazé Rohingya minority ar leader ókkol separate ói giyé goi, sira sira ói de asé, dhoilla bodhoilla gorí nizor koumolla ham gorér, kiyé de asé kolom loi gorér, áte gorér, news loi gorér, demak loi gorér, beggúne nizor koumolla ham gorér de. Tui ehón endilla ekkán hodún mabala aizar goi de, ze koumolla buli, ze koumore life noiya zindigi, tarar hók tarare dibolla buli, ze koumolla buli asé ehón fura duniyair mazé Rohingya minority ham gorér. Yián zodi successful óite óite Bangladecot refugee camp or mazé ehón asé de 10 lak, añárar koumor ham successful óite óite táibo de 5 lak. Kiyólla táibo de 5 lak buli hoilé, onora Facebook, Twitter, zeddúr dhoilla onorar mobile or mazé asé, beggúnor mazé dehó de ken, aziya folanaye folanare haçi félaiye, folanaye folanare mari félaiye. Ar noóile dhaktor ene mori giyé goi, noóile gúnar mazé mori giyé goi, faní háite giyé de mori giyé goi, ondilla gorí mori giyé goi. Toi endilla endilla gorí zodi añára añárar koumore zodi luksán goríle, zan zodi loi félile, te añárattún ar Bormar azadi loiyóre faida ki asé? Ze koumolla, ze koumore cánti dibolla buli, ze koumor cántilla buli, fura duniyait de gúnzai no farer, ar Rohingya minority leader ókkol de gúnzai no farer, dinottú dine de asé, duniyare push gorer, zendilla niki de asé, hámaka búk lagile fet baijjaiyóre de asé dahár, hotá buzá no farer dine de asé, át theng lariyóre dahár, héndilla goríyóre kucíc gorer de baár decor mazé Rohingya minority leader, tara ehón báfa sinta, endilla futu ar mobailor mazé aziya ezzon háitte, furu ezzon háitte, toccú ezzon faitte, folana zahammare mari félaiye, folana zahammare mari félaiye. Toi hóbor iín ehón daily de asé Facebookor mazé uçer goi. Toi añára ze koumolla de asé tara ehón kucíc gorer cánti dibolla buli. Toi hé koum zodi fura zane goi, ar kucíc gorí, mehénnot gorí óre de asé, lafán ki asé buli hoi, bicí hodún siyasoti maincé añára newsor mazé e hotágan sur gorí óre foóñsaiye. Aró yián foóñsadde ken, ar hóboror mazé beggún de asé, añí hono ibá hono duplicate gorí onorare hono hoidde no, beggún de asé screen or uore asé. Toi hodún siyasoti asé de maincé híine báfa sinta gorédde. Gótona no ki, hoijja fojja no ki, maramari no ki, ducmoni yó. Ekkónor thaimor mazé Bormar bútore óiye de ducmoni hín, ekzon loi ekzone ducmoni goijjíl de, hínore bad diyóre, añárattún ekká muúmikká zaibolla buli, ar nizor hók faibolla buli, hókkán din sobor gorón sa, gorom goríyore ham no gorón sa, guccá goríyore ham no gorón sa, añár bafore folanaye mari félaiye buli, añár fuaye ekkón bodola loibo mogor ekkón no lon sa, bodola loite kena gorí sobor gorón sa, kiyólla añára Bangladecot refugee camp or mazé, añára zodi refugee camp or mazé zodi, ehón fura duniyar department Bangladecot Kutupalong refugee camp or mazé asé. Te añára endilla mara zara, haça zara zodi in zodi gorí diyói gile, in tará fúnibo, añárar koumor nam de asé bodnam ói zaibo goi, zendilla niki leader ókkol de asé, fura duniyair mazé de asé, e nizor koumor successful olla, nizor koumor attitude olla, nizor koumor cántilla buli ham gorer, híyan de asé, neste nafut ói zaibo goi. Zodi añára hórkotor añára gorí de hín zodi añára goríle oinno zone goró. Ze goríbo gorók, mora hádde, maredde, lac óiye de íba Rohingya koum. Toi añárattún Bangladecor mazé asé de siyasoti party ókkol, zetará nizor koumolla buli ham gorer, inottún sob somoi nizor hefazot gorónottú aró ar manúic gura bái boin ókkol asé de taráre yó hefazot goron na behétor. Bangladecor hókumot hono añárar hono jan basar mogod de asé, ki buli hoó de asé, añárar góre góre zai hono zara sek no goríbo. Hétolla buli nizoré nize hefazot goron, o nize hefazot táki ar uggwá báiye de asé, híbar zindigir uore hefazot goron na, hár uggwá maincóttun de asé fikir goron sa buli hoó de asé. Rohingya bála bála murubbi ókkol, zine de asé ARB Rohingya News or main supporter asé, tará hóboror mazé tolottún lekí aiyé de asé, yián zana zadde hotá mozin, añára ziyón mazé tákiyum tákiyum, zere tákiyum tákiyum, ekzonore ekzonottú respect gora foribó, ar ekzonor zan ekzonottú basaibálla buli de asé kucíc gora foribó. Añára zodi ekzonor zan ekzone basai diyói gile, ekzonore ekzone zodi respect gorí diyói gile, añárar ham 10 bosóror zaga mazé 5 bosóre añárar ham de asé, añárar kamiyabi, añárar koume hásil gorí faribó de hotá mozin yián buza zar. 3 lombor mazé ze hóbor gán, 3 lombor yián yar age yó hóbor de asé añára live or news or mazé yó de asé, yián sombonde añára zikir goijjí, yar age yó nizor koumore zanai di. Abar aziya 13 tarikké yó de asé e hóbor gán nizor koumore yiánolla buli zanai diya zadde, forai no zage fán, sob somoi hotá híyan dilor mazé de asé zomaiyóre rakí fare fán. Malaysiar mazé asé de Rohingya all minority. Hás gorí tarálla buli hóbor yián beca beci mehettopurno ar beca beci de asé zoruri. Malaysiar noiya hókumote ziyóttor mazé Malaysiaye de asé Rohingyare cánti dibolla buli ar Rohingyar hók loi dibolla buli Malaysiaye ziyóttor mazé beci kucíc gorér. Malaysiar hókumote noiya planning ar noiya system bar goijjé de. Malaysiar mazé zin ekor time mazé Rohingya minority asé, hítarattún de asé beggúnottún yunor card asé, kiyóttun asóli ar kiyóttun nokoli. Bormar hókumote zendilla añárare fus goríyore añára duniyaittún baáriyoré dece bicide giyé goi. Héçe Malaysia hoóde yián ekkán en dec, ziyánor mazé añárar koum Rohingya minority re beca beci safe gorí ar sóiyi salamotor sáte táibolla ar ham horos goríbolla buli zaga diyé. Te Malaysiar hókumote iye system abar noiya banadde, yun ze, ziyóttor mazé beggúnottún dóra háile, uçe zaliyo, eçe zaliyo, ziyóttor mazé yunor card dahá zar. Héçe Malaysiar hókumote process goijjé de héçe, endilla hodún card faiyé de, mogor yun card asóli manúic Bormar no, mogor Bormar turamura hotá zane, cíkile fare hotá hoódde, hétolla buli immigration e lekédde, iín de asé manúic de asé Bormar no, mogor tará Rohingya card kiyólla loiyé, yíanolla buli tará hókumotor hañsé, ar zasé refugee ókkolor hañsé, zedún niki de asé immigration police fiyada ókkol asé, tarár hañsé beggúnore request goijjé de ken, ze dóra foribo foruk Rohingya koum, Rohingya ók, oinno koum, híbattún de asé refugee UNHCR card híyan de asé loi felibolla. Te loi feli óile ki goríbo de, hítarare de asé card híyan check goríbo, zodi sóiyi Bormar manúic Rohingya ódde óite gile, yunore de asé, yían request gorí ar ekkán noiya card, noiya systemor ziyánor mazé code lombor beggún tákibo, héndilla ekkán card diyóre manúic íbare ziyólottún neelai dibo. Ar zodi Rohingya kuwalaiyóre duplicate Rohingya boinné de card zodi asóli óileyo, híba zodi Rohingya sabut no de óite gile, híbare zade de decor, hé decor mazé sáza di baade foóñsai dibo. Ar Malaysiar hókumote de asé yunor hañsé dorhás goijjé de, zedún Rohingyare de asé card diyé, card beggún loi feliyóre, ar sóiyi gorí proses goríyore honnúa Ruáingga ar honnúa Ruáingga no, héen sek gorí saiyóre de asé, kard abar noya sistem goríyore ekkán SIM kard or dóilla ekkán kard dibolla buli Malaysiar hókumote hás gorí UNO mare de asé rikuwes goijjé. Bangladecót mane hono de asé, añára Bangladec tará hono hingsa gorí de no, ar nofrot gorí de no, mogor yián sobse bora ekkán kraim. Añí Ruáingga ói baade, añí Ruáingga mainoриtyr nam estemal gorí fariyum de. Oinno koum uggúa zodi añár nam estemal gorédde óito gele, yián ekkán sobse bora ekkán hótara ar de asé geir kanuni ham. Hétolla buli Malaysiar hókumote Ruáingga koumore hefazot goríbolla buli or soccai gan muúntu aibólla buli UN or hañsé dorhás goijjé de, ar kard iín beggún leveliyóre de asé, sóiyi Ruáinggare sóiyi kard dibolla buli UN or hañsé de asé, Malaysiar hókumote dorhás goijjé de, yián de asé, yar ek mac agottún, yar beci nottún, onoráre zana diya giyé. Ar añárar hóbor fúinno de yíanolla buli de asé, beca beci cukuriya. Ar honókkara zodi nizor koumottún hóbor yar beci nor mazé dito mone hoódde óito gele, beci asan torika yar beci nor loi de asé, hotá tiri hon, o tarár loi hár sob somoi de asé, communication mazé tákon. Lamattú diya asé de asé red button, híbare de asé subscribe goríba. Ar hotá zodi soccai sóiyi de lage de óito gele like goríba. Ar nizor koumolla zodi zoruri hotá de óito gele híyan de asé nize fúniyóre de asé ar uggúa báiyore fúnaibolla buli send goríyore foóñsai diba. Ar zodi onoráttu zodi lekí faro de óito gele, hóbor zodi asé de óito gele, lamattún konéte zuara de asé onorá typing goríyore ziyáttun ziyán huá foré héndilla mocwara di faribá. Ar zodi lekí no faro de óito gele lamattún website or añárar de asé, Imo, WhatsApp ar mobile nombor de asé, leká asé. Bidecór mazé asó de, Bangladecór mazé asó de, mor Rohingya bái beradar ókkol, onorá de asé sorasori yar beci nor loi kol mariyore zuhazuk tái faribá. Hár ekkán mocwara, hár ekkán hóbor ador muhabbotor sáte yar beci nor loi de asé connect goríyore hotá tiri hoi faribá. Te beca beci cukuriya ar tamam añárar Rohingya minority re.